Ces peb tham tej pem no xwb. Tej no ces peb tham qhov ntawd xaus no ces yuav tham los rau qhov loj zog thiab. Peb mas yeej tsis paub paub tab sis mas kom koj piav kom peb paub lub qab lub ncaus hais tias peb yog pab no nyuj dab, peb yog ua li no, dab roog peb yog ua li no. Koj piav los txog ntawm tus nyuj dab ua ntej. Ces ua ntej yuav tus nyuj dab ntawd ne, tus qaib dab ua li cas, tus npua dab ua li cas, tus nyuj dab ua cas, pes tsawg txim ua li cas li cas. Koj tham ntsis no kom peb tuav tau lub niag hauv paus me ntsis xwb, tab sis thaum ua tuam ceeb peb yeej ua tsis tau, yeej kawg nej mus ua dua li qub tab sis tham kom peb paub. Qhov no muaj mas, koj khwv koj tham. Hais txog ntawm tus qaib caw peb txig xwb na. Hais txog tus qaib caw peb txig, peb txig. Tab sis tus qaib caw ces yog ua lawm no ces muab txiav kiag nruab nrab, txim ua niam no, txim taub hau ces txij ob sab tim rov pem kiag. Ho txim ua niam no ob txig nrad ces phua kiag nruab nrab, lub ntxwg tuaj nram qab, lub tsis muaj ntxwg tuaj nruab nrab. Ho yog ua rau txiv ces txiv tuaj lawm lub no ces txiv thiab tib txig nkaus xwb, taw txiv, taw rau tib txig xwb. Tas txiv lawm lauj, tas txiv ces niam tsis nyob lawm ces niam txim ces nruab nrab. Tab sis yus pog yus yawg los tag nrho puas tsav puas yam tuaj rau nruab nrab tas huv lawm na, taw na, tuaj rau nruab nrab tas huv. Txim tom qab kawg kiag ces yog txim dab vam, dab vam, dab teb dab chaw los rau txim nruab nrab tag nrho lawm. Tag nrho rau txim nruab nrab. Txim tom qab ces yus dab vaj dab tsev tiag, ces dab teb dab chaw los rau. Hauv tsev ces tsuas muaj cai niam txiv txheem me pem txheeb txwm kab los ncej niam txiv ncej dab ncej qhua ces txim kawg kiag. Txim kawg kiag yog? Txim kawg kiag. Ho txim nruab nrab no ces xeeb teb xeeb chaw ib puas kaum tsav nyob hauv lub yog? Txim nruab nrab mas tas nrho cov pog cov yawg khib koj paub ces yus thaj li yus laij dab na, taw los tag nrho no rau txim ntawd. Thawj txim ces yog yuav los yuav no na, ntawd lub npe no na. Yam yog yus niam yus txiv yus txiv kiag yuav los yuav ces thawj thawj txim ces taw kiag tus yus txiv noj ces tuaj tuaj ne. Yog nej mloog kom xab maj mus ua tau no mas kuv xav tias yuav ntev ces hmo no tsaus ntuj lawm peb qhov chaw no yuav, nws peb yuav thaij tsaus ntuj. Yog peb tseem hais kom tij Vam piav tias peb taw pes tsawg xeej los thaum laig yuav laig cawv hais li cas laig li cas yuav hais li cas ua ces yuav ntev lawm. Thaum laig kiag ces thaum taw ces taw, thaum laig yeej laig ib yam yus laig dab. Noj mov peb caug tej tej yog xwb. Tab sis mas nws txawv rau qhov tias nws twb muaj tib lo lus txawv xwb, muaj tib lo lus txawv hais tias nti mob nti ntsaj nti xaiv nti rog no mas peb tsuas tias rau nraum toj nraum pem xwb na. Ho yog yus laig yus dab yus ua no. Ho hais tias yog nyuj dab thiab qaib cawv npua cawv lawm no mas yus yuav tias mus rau ntxwj sib nyoog cuaj ntsuag kev tsis txwg lawm, ces txawv txawv los no kiag lawm. Thaum laig no ces nws muaj ib los thaum rov qab lawm no ces thaum nws tuaj ces nws nqa cuaj huab yawg, thaum nws rov no ces nws sau vij sub vij sw lawm. Ces txawv ob nqe no me ntsis yom? Txawv ob nqe no me ntsis, txawv ob nqe no me ntsis. Mas yog tuav tau zoo zoo tsis nyuaj kiag, yog tuav tau zoo zoo lawm mas yuav kom zoo tiag no ces ua no, cia koj tham rau peb kom peb paub xwb tso, hnub twg leej twg yuav ua ces peb tuaj kiag. Tuaj ntsia koj ua hauv paus mus xaus lub ntsis peb thaij tias lub no mas mam koj tias thaum taw mas hais li no, thaum taw mas hais li no, thaum laig mas hais li no. Yog kwv no tseem npaj ua ib lub hli no kuv tseem hais yog kwv tias koj txhob rawm maj na, tos kom tshav ntuj zoj kev qhuav peb tuaj tau mas thiaj pab tau koj. Yog tseem npaj ua kaum xim, Ces ua li ntawd, ces lub hli no 15 16 kuv tseem tuaj mus rau pem Paj Kaub kuv tub thiab. Txiv Paj Kaub, Paj Kaub, peb niag Paj Kaub no. Yeej hnav rau uas niam no 25 26 no kiag na. Koj yuav tuaj ua ntawd thiab yom? Kuv tuaj rau pem Paj Kaub pem. Paj Kaub tuaj, cawv txhiaj tuaj tsav kuv tuaj, koj tuaj laig dab tas cawv txhiaj kuv tuaj thiab os. Koj puas nco qab kuv lawm xwb, kuv tuaj thiab no. Ces koj tham txog qhov tus qaib dab tas ces koj hais lus npua dab kiag kom peb paub. Tus npua cawv yog tsib txig na, tsib txig. Tsib txig mas thaum no tsis yuav, tsis yuav ua ces los tsis yuav tsis lawm, ces tsuas muab cov hauv nqaij xwb xwb los ua lawm xwb. Muab cov hauv nqaij, cov hauv nqaij plab tes taw taub hau tsis yuav kiag lawm, ces yuav muab cov hauv nqaij siab ntsws plab ua yam lub nrob los tag nrho siab ntsws plab los tawm daim rau thawj txhij. Ces txim thib ib yog tus los yuav no ces los yuav no, yog yus tsis muaj niam muaj txiv lawm ces ob leeg xiam tag nrho lawm no ces txim thib ob yog niam, yog txim thib ib yog txiv. Yog txiv yuav ces thawj txiv, thawj txiv yog txiv, niam yuav ces thawj txiv yog niam na. Koj nco ntsoov tias tus twg yog tus los taij no ces thawj txiv ces nco ntsoov tus ntawd. Peb cov no mas yog niam thiab txiv thiaj muaj xiv los yuav yus ntawm yus xwb, puas yog tsis muaj xiv na. Yog niam ntxawm txiv ntxawm los tsis yuav ntawm yus li na. Niam ntxawm txiv ntxawm niam hlob txiv hlob los tsis yuav ntawm yus li, yus niam yus txiv nkaus xwb. Ces txim thib ob, txim thib peb ces rov qab li qub thiab. Txim thib peb ces yus pog yus yawg yog phaj, tab rau phaj pog phaj yawg rau txim thib peb. Txim thib peb tag nrho rov qab tu, txim phaj pog yawg los tag nrho, yus niam yus txiv phaj los mus mas yeej hu kom tawm phaj xwb, txhob hu tus xeeb ntxwv, txhob hu tus pog tus yawg los xav xum na. Phaj twg txhua phaj, txhua phaj ntawd yus tsis nco qab los los rau yus phaj txiv tag lauj, nco tsawg tus, yus mam rov qab los hu rau yus phaj. Ces txoj los txim thib plaub lawm, txoj los rau txim thib peb nkaus xwb na. Nco tias cuaj kaum los txij tag txim thib peb nkaus xwb. Hu phaj ntawd tas hu los, hu phaj tshiab phaj tshiab. Ces zaum no tseg ob txig na, zaum no na. Zaum no ces tseg ob txig, ces tseg ob txig. Ces txim thib plaub lauj no ces zaum no ces xeeb ntxwv xeeb no xeeb teb xeeb chaws tsis luaj tsis luaj. Ces txim thib tsib rov qab mus txog niam txiv dab, tej dab niam txiv thiab pem txiv xwb niam txiv. Yus txim thib tsib no mas yeej yog yus ib yam yus leej dab los. Ua li ntawd, yog li ntawd ces yog nkag siab tom tus qaib ces tom tus npua los yeej yooj yim thiab. Nkag siab tus npua los tus nyuj yooj yim. Li ntawd. Hais li no na, koj taw rau txim ntawd ces ncaj dab ncaj qhua no mas koj tias txiv no yuav los yuav tus npua cawv, tsw hnub tsw hmo taij yuav yuav tus npua cawv. Hnub no txiv tuaj nrog tus no, tuaj nrog tus tub no yuav nyuj ntawd. Sam ntawd kuv los ntuj twg tuaj teb koj niam txiv ncej dab ncej qhua, niam txiv thiab nej pem txheeb txwm kab los ncej, niam txiv ncej cub ncej tawg tuam cuab sawv daws nrog paub nrog pom nrog hnov hnub no nws tuaj yuav tus npua cawv, nej txim yog txim no. No na, kom tag no sawv daws nrog paub nrog pom na. Qhov no mas nws yus tsis los nrhiav ntawm yus, yus tsis ua lawm yus tua kom yus tsis tuaj. Nyuj no mas koj tsum ceg ib ceg tes rau tus koj thov tuaj ua no na, lawv hu ces tsib. Yog li mas koj tsum cia luag nqa ces ntawd mus noj thiaj tag kub kub ntawd no. Mas tsis yog tias nws tuaj ua tsis cia tus dab, tus tuaj ua yuav tsum txiav ib ceg, yog tus txiav ib ceg. Ceg ntawd hu cas no? Ces tsib, ces tsib, tsib, tsib rau nws yom. Tsib ces, tsib rau tus txiv caj dab yom. Tuaj coj dab no na, tsib ib ceg rau tus ntawd ces thaum ua hauj lwm ces tas koj nyuj noj noj ces tus nqa noj ntom ces thiaj kom tas dab tas qhua tiag tiag, mas tsis txhob tshuav ces tsib. Ces xab mais thaum ub tos vim li cas hais li no, yawg Naj thiab xab mais thaum ub no mas tos vim li cas ua peb tug no mas ua neej txom txom, ua neej txom txom nyem ces txiv nrhiav los, txiv los nrhiav na, txiv mus los nrhiav noj, ces ua txiv ua tus qaib thov xyoo no es ua los me tag lwm xyoo mas mam ua tus npua, txiv los nrhiav. Lwm xyoo ub Mas mam ho ua tus nyuj. Ces qhov no mas yuav ua cheem es tos tias kom tau noj ntsis ntsis tus nyuj kom loj tso hais no tiag, tus nyuj kom loj. Tab sis los poob rau xab maim no lawm muaj no ces yog koj muaj nyuj ces koj cia tsis ua qaib tsis ua npua ua nyuj kiag xwb tau. Koj xav mas koj xav kom ua kom txhua ces koj ua. Hais txog ntawm kev cai tsis ua tus npua no ces hais li no, ho yog niam txiv los nrhiav lawm no ces tau ua xwb, ua xwb xwb na. Yog niam txiv los, ho yog yus viv no ces tsis ua. Yus viv ib tug nyuj dab no los tsis ua lawm, tsis ua mas rau qhov koj yug ne. Ho yog lawv los nrhiav lawv noj ces tau ua yom. Yus nrhiav lawv xwb ces lawv nrhiav yus na. Yus xav kom yus zoo yus nrhiav tag yus lawm. Qhov cov nyuaj yom, kuv muaj tsiab muaj nqeeg me tub me nyuam muaj mob lwm vaj kuv yuav mus ib qho deb tsaug kuv nyob tsis paub tias thov niam thov txiv, thov txiv na, thov yus thov yawm, thov txog txog kev muab tus nyuj ua toj no na. Qhov no mas ces yus cia li ua tus nyuj tso. Qhov yog luag neeb thuaj pom yus muaj tsiab muaj nqeeg muaj mob no ces yus muaj tsiab muaj nqeeg lawm no ces nws los nrhiav noj na, nws tau ua tau ua tus npua tso, ces tus nyuj, tus qaib tsis ua. Tab sis ua tus npua ces hmo ntawd ces tag kis ua tus nyuj kiag. Ua hmo ntawd tus npua ntawd ces tag kis ua tus nyuj. Tseem yuav maum nyuj los tsa ces maum nyuj txom nyem os, txom nyem li no. Ces yog niam txiv los nrhiav tsis ua hmo no, npua cawv tag kis, ua npua cawv ces tag kis ua dab lawm. Ua tus nyuj xwb no ces yog yus hu tsis tau hais. Txiv na, koj pab kuv na, kuv raug ob raug nraj los yog kuv raug kub hnyiab kub zoo no, koj pov mus pov yawm kuv mus npaum li no kuv muab rau koj kiag no na. Los yog muaj tsiab muaj nqeeg hnyav thov na, txiv koj tuaj pov hwm pov yawm kom tus no sawv noj qha pov tiav ua ntej, 13 hnub tom ntej kuv muab tus nyuj rau koj. Tsis yog los ntiav. Ho txhua qhov tias ntawm tus nyuj los ua pes tsawg txim thiab 13 txig, 13 txig nkaus xwb na. 13 txig nkaus yom. Txhob ua peb ntau peb, tsis muaj peb ntau lawm yom. 13 txig yom, tsis muaj peb ntau. Tab sis thaum ua tus nyuj yog 13 txig lawm no ces thawj txig los yog nws, yog nws thiab yom. Thawj txig yog nws, ces mam taw los txig thib ob yog ua rau txiv ces thawj txig niam rov qab. Rov qab ua yam tus npua mus thiab yom. Ces taw phaj yawg los mus lauj, taw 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 los mus txog rau qhov twg lauj no ces phaj yawg tag los ces taw rau phaj txiv yus, yus txiv nws phaj. Taw los mus txog rau qhov twg lauj no ces taw yus phaj. Tab sis yus kab tias tuav tsawg tsawv los no ces ob peb qho los tau, ob peb qho tau, ob peb tus, ob peb tus tau. Yog kuv yam ces taw taw los txog lauj ces paj no ces yog tseg os, nim no peb txig na, ua tseg peb txig kawg, tus nyuj lawm ces tseg peb txig kawg. Txim ib, txim thib 10, yog uas nim no txim thib 11, ces yog mab txwj mab los quav txwj quav los. Txim thib 12, yog xeeb txwj xeeb laug xeeb teb xeeb chaw. Txim thib 13, yog dab qauv. Mas txog kev cai, peb txoj kev cai dab qhuas. Yog kuv nug koj ib nqe yom, nug peb yog ib pab xwb tab sis ib txhia lawv siv ob lub qe no na yom. Kev cai mas ob lub qe mas yog lam ua xwb, tib lub xwb, txhib ntawg tib tug, qe tib lub, rau ob yam xwb. Yawg Naj tseem hais txog kuv hais tias, thaum yawg hais los nyob rau kuv tuaj ces ib txhia ces yog ob lub qe, yog kuv nrug yawg Naj rau koj mus. Ib lub qe, ob lub qe ob tug txib ntawg, tsis yog. Ob lub qe mas no, ob lub qe mas nws hu tus ua luag thiab ne. Tus ua luag los yeej yog tsoo ib yam rau tus ua luag, ib yam rau tus tuaj. Qhov no ntawm lub qe ib yam kuv pom lawv ib txhia mas lawv ua mas ib co lawv ua ib lub qe, ib co lawv ua ob lub qe no no yom, ces tsis nkag siab ntawd. Tau ces tib lub ces nog qhov tshaib ces tib yam rau tus no ib yam tus tod xwb yom. Ib tug laig tus tom no laig tus tom no xwb. Kuv tuav tau tej qhov tej qhov lawm tab sis